Jæja Karin, þetta byrjar nú ekki vel þessi leikti hjá þér. Nei, þetta ekki alveg eins og ég planaði það, en svona gerist í þörnunum, maður bara taka því. Hásinn, fannstu það strax? Ég vissi að var enginn bakum mig og ég fekk þungt högg aftan á, þannig ég vissi svona eiginlega var hásinn, en það var ekki það vont, þannig ég var svona vonast til hún hefði ekki slitnað, en hún slitnaði. Og við erum að tala Það eitt stykki mánudagur, örfáðu daga síðan að þú fórst í uppskurð, mætti vinnu, hvað? Já, ég taka skýrt fram, ég má vera heima, en ég fór fyrst í daginu og var heima helgina og manni leiðist svo að vera einn heima og ég var mjög góða samstarfsfélaga sem aðstæða mig, þannig að mér leiði betri að vera hér heldur en heima. Hvernig var þegar þú vaknaðir, hvað getur líst í, fórst í sjokki eða? Þegar ég vaknaði. Eftir uppskurðu, já, búið að tengja. Ég var auðvitað vakandi í aðgerðinni. Já. Ég vaknaði ekkert. Ég var ekki svæfð. Ég kom sem sagt. Ég fór hitti sérfræðing á fyrsta morgun og hann gat komið mér að seinni partinn en það var ekki svæfingalæknir á svæðinu. Þannig að ég var staðdeyfð. Þannig að ég vaknaði ekkert eftir aðgerðinni. Þannig séð. Var það ekki dálítið sérstakt? Jú, þetta var auðvitað bara það sem var í búið en ég tók því en Það var fiskið sem við að gera, þetta var alveg skemmtileg upplögun að vera bara vakandi og taka þátt í gleðinni. Já. Fannstu fyrir því svona aðeins kýtleir voru að krukki þig? Já, ég var svo sett staðdeyfð, þannig að ég fann auðvitað engan sársauka, en hérna, fann svona snertingar þannig. En það var kannski fann mest svona þegar var tvo í hásinna, hún kannski nærir auðvitað lengra en staðdeyfingin, ég veit það ekki hvernig það virkar. En þetta var ekkit vont, þetta var bara skrýði. Hvernig ertu í dag? Hvað máttu gera? Máttu stígi fótinn? Nei, núna verð ég í þessu fína gifsi í tvær vikur og hérna svo tek hann gifsi á saumuna og hitti sjúkurþjálfara og fer held ég svona einhver stígvel eitthvað. En ég veit voru lítið eins og staðan er í dag, sko. Veistu svona það bil hvenær þú komin á staðan í? Nei, ég vona kannski 5 mánuði, ég held að flest segja 5-6 mánuði. Það bara að sjá, þetta veit ég núna að hann var... Hérna saumi saman, hann gróa vel saman og ég sá hún í aðgerðinni, hún var mjög sterk og fín. Þannig að ég held vona að þetta muni ganga mjög vel. Þú mætir náttúrulega alla leiki, það ekki? Jú, sjálfsögðu, fyrsti leikur í deildinni á morgun. Þú voru að klappstýra bara? Já, takk eitthvað nýtt litur, ég voru að finna eitthvað, en hérna ég fylgist með þeim og mæta æfingar og svo. Var bara vonandi komin sem fyrst inn aftur. Hvernig fyrst þér á að vera komin heim aftur? Ég bara mjög ánægður kom heim, ég leir rosa vel hérna og minnst ógsta gaman að ég fram og steppi flott þjálfari og góður hópur og deildin alveg virðast mjög skemmtilega, ég er þetta ekki búin að sjá öll liðin, en ég bara mjög spennt fyrir þessi veðri. Hvernig var úti í Frakklandinu? Frakkland var þetta mjög næs, sko, ég var þetta 3 ár hérna í Nís og einhvern veginn svona allt í einu bara var ég ánsaldið bara mettuð af sólinni og þessu góðu lífi og vildi eiginlega bara komast heim. En, lærði ótrúlega mikið og þetta er ótrúlega skemmtilega tími í lífi mínu. Vildi komast aftur í jöklana og... Já, dimmuna og skafa mótnana og... Nei, einhvern veginn fekk allt í hennu bara. Fekk bara ná og vildi fram og tók það okkur en fylgdi ég að þér. Heldur að þú mætir ekki til leiks þannig að framverður í að berjast á öllum mikstum? Er þetta það gott lið? Já, ég held til okkur að vera með virkilega góðan mannskap og ég meni eins og sást í meistarana er bara koma hann aðrir inn og stíga upp og hérna klára þann leik sem er mjög gott fyrir okkur. Við eigum við þetta 5 leikmenn núna sem að munum koma inn núna eftir jól. Þannig að ég held að við erum gríðlega sterkar eftir jól en hérna, ég held að munum standa sig mjög vel núna. Já, það er á meðal þú og Steinun. Já, Steinun kemur þetta vandi sem fyrst inn en hún er þetta á eiga hérna í byrjun janúar. Hún bara sé hvernig það gengur og svo eru tvær stelpur Hulda, nei hérna Hafði svo hérna Elva í Danmörku og svo Hulda þetta með stildi crossband sem að erum að vonast til að koma allir inn eftir áramót. Það myndi styrkja hópinn mjög mikið þá hann sé alveg sterkur núna en þetta frekar þunnur. Gangi þér allt óbáslega vel í hagi. Já, takkilega fyrir það.